Zosiyanasiyana leyo ndinganene kuti tili ndi masomphenya okwanira bwino ponena za kumene kukupita dziko. Kuyambira nthawi imene ine ndalowa chipembedzo cha satana, ndakhala ndili pamantha akulu. Pokhala mukalowa chipembedzo chija, mumakhala kuti mwalowa m'mapangano akumdima, ndipo satana amakumangirani mpanda ndi ziopsezo za mtundu osiyanasiyana, komanso amakupasani ma condition pachuma ndi ulemerero umene amakupatsani. Choncho ngakhale muone kuti kuli zoopsa zimene zimaonekeratu, kumakhala kuvuta kwambiri kupanga chisankho choti utuluke. Chimene chimapangisanso kwambiri kuti uchite mantha kutuluka ndi chakuti pali zigawo zoyamba za ufiti chabe zimene ukakhalamo utha kutuluka. Pali chigawo chachiwiri cha satanic yomweyo, koma choti simakhala kuti mwafika pa level yapamwamba, chimene amakupasani ndi kukudyesani zinthu zongofanizira. Koma mukachoka pamenepo, mukafika pa level yeniyeniyo yomaliza imene imatchedwa kuti 33 degree, kunena moona umakhala kuti iweyo ndiwe ogudwa moyo, komanso chilichonse ndichoti chagulitsidwa. Sukhalanso ndi mpata okwanira mwakufuna kwako kuti ukhoza kubwerera mbuyo. Ngakhale mbiri za anthu amene atembenukapo mtima, kutembenuka mtima kuchoka ku maudindo ngati amenewo, ndi anthu ochepa chabe amene anakwanisa atatsimikiza kuti tituluka. Tsoka linagwera kumalo amene anathawira. Potuluka utha kuthawira chipembedzo chimene chilibenso mphamvu iliyonse. Mwa njira ina utha kuthawira kwa Mulungu amene sangakuthandize kanthu. Tikuwaganizira achina nzathu amene anali zipembedzo za satana. Mwachitsanzo zathu Michael Jackson, nthawi imene timacheza naye akuti, "Ine ndifuna kutuluka," kundionetsa nyimbo "All the Way to Hell", "Ndikutuluka ine chipembedzochi." Nyimbo iyi ndikatulusa, ndikukasanzika. Potuluka anakalowa chipembedzo chanji chosathandiza? Sanalimbe, anamupha tsiku lomwelo. Kumene ukupita kukalowa ukamatuluka chipembedzo, Mulungu amene ukumuyitana kuti uthawireko ngati mthunzi wako ali ndi ntchito yayikulu ku nkhani za anthu amene ali mu ufumu wa mdierekezi. Tinali ndi anzathu achina Cruz, amamutcha kuti Cruz Park. Mkulu ameneyu anali satanist wamphamvunso, koma anali wachipembedzo cha Chibuda. Anaganiza zotuluka atapita ku New Delhi nkukakumana ndi munthu poyendayenda mdziko la India. Ku chipatala china champhamvu anakakumana kuti ku dziko lina kwadwalanso munthu, koma ndiopemphera. Anakakumana mchipatala, anamulalikira uthenga wabwino. Iye anaganiza zotuluka, koma pofuna kutuluka, mmene ankalowa chipembedzo cha satanic anatuluka ku Buda. Pobwerera amati, "Ndifuna ndibwerere kwa Mulungu." Akunena kuchani komweko? Ku Buda komweko. Sizidamthandize. Ma hours ndi mapangano amene mdierekezi amapangana ndi anthu kuti, "Mukapanda kutere ndikutulusani, ndi tikuonongani, mukapanda kukwanirisa ichi tidzakuphani," zinthu zija zimakhala zinachitikadi. So ichi tichiyamikire kuti diso la anthu poyambirira liwone kuti kodi ukamatuluka ku chipembedzo cha satana ukulunjika kuti ukabisala pa ndani? Ine ndimaziyesa munthu wamwayi, ndimaziyesa munthu wamwayi kwambiri, chifukwa ndazitengerako phunziro kuti sindidasemphe kulunjika kumalo kotembenukira. Kapena mwina ndidachita mwayi cha matembenukidwe anga kuti anachita kubwera yekha Mulungu weniweniyo kudzandithandiza kuti nditembenuke. Na mu nthawi ndi nyengo ya pamene munthu ukufuna kubwerera kwa Ambuye, ngati ndiwe satanist, usankhe Mulungu amene angakulanditse, chifukwa tili ndi list ya anthu ambiri. Amene anatuluka chipembedzo cha satana koma anaphedwa, tinena pano ali m'manda, anawomberedwa, ena anadyetsedwa poison. Akafunanso kuti akuphe, anthu amenewa samakupanga masenga, chifukwa kumpanga masenga munthu, nthawi zonse masenga, njira za masenga zimatulusa anthu awiri, amatulusa first image ndi second image. Mwa njira ina, munthu amene akuphedwa mmasenga amakhala ngati munthu kuti wangobedwa. Now, chifukwa cha ichi, ukatuluka satanic samakupha pa masenga, chifukwa alibe kokakuyika, amafunika akuphe direct, ndi amakuwombera kapena kukudyesa poison. Tinamuona nzathu Michael Jackson kuti anangombaya poison. Chifukwa chani? Apite direct, kusasalenso image ku dziko lapansi, chifukwa kuphako sikwamasenga. Satana amapha, koma kupha kukakhuza masenga pamakhala njomba imene imachitika pamenepa. Now, chifukwa chakukhulupirira Mulungu ndi kukhala nacho chisimikizo pa Mulungu ameneyo, ineyo m'bale wanu zinandithandizira kuti mutha kumamvako ndi kulankhulabe kumapitirira zaka nkumafika pano, chifukwa cha chisankho cha Mulungu amene ndinapitako. Zitsanzo ndi zambiri za anthu amene sadalongosole potembenuka mtima, milungu imene adayisankha kuti yathandize sinakwanise kuwapulumutsa. Tili ndi Abrahamu Daudi, ameneyu analinso wa satanistinso wa ku Saudi Arabia. Adafika poti ngakhale mchipembedzo cha Chisilamucho sanamkonde. Anafikanso pa 33. Pa 33 degrees. Nayenso anali munthu osausa kwambiri. Sulutani naye sanali wamasewera, mchenga amati kungogwira kuloza kumwamba ndi mbalame, chimene achulecho chisanduka. Atakungotenga ndikuponya uko madzi, mchenga nthawi yomweyo. Ndi magulu amene tidakathandizana nawo kukathetsa nkhondo ku Iraki, mene amamenya na America, Iraq, Britain, kankhondo ka zaka za ma 2000, 2 2 3 4 5, zaka zimene zija. Anyamata ake ndi amene adakavulaza dziko la America muchinsinsi. Lero anyamata amene adakamenya nkhondo zimenezi ku America kuja, azibambo anasiya kugwira ntchito mmakomo chifukwa anachokako atafa thupi lonse. Ena tikunena pano, mukalondola mu America mukapeza kuti si anthu, ndi asilikali koma si anthu ali bwinobwino ayi. Chinthu china chake chinasokonekera, chifukwa nkhondo imachitika kumene kuja inali yamasenga. Zinatengera amasenga ndi wamasenga, ndi pamene boma la Britain limati, "Aa, tentifunefuneni munthu wacha, munthu wamasenga." Mpamene padachitira mwayi kuti ife anthu apansi ngati ife tikapezeke kuti ndili ku Britain, ndikukakwera helicopter ndi army commander wa British Army, kukapikisulana ndi achina Muhammadi. Moti inuyo amene munkakalimbana ndi achina? Ndi achina Muhammadi acha. Sopano kupita kukafika kumene kuja, sopano kukayamba kugwira ntchito ku Gulf Oil. Chikuchitika ndi chani? O, apa commander, usadandaule, potumana anyamata aponye mzinga pati pamenepo. Mukuona ija si mitengo, ndi asilikali. Ameneyo. O, akumukaona kaphiriko, si phiri limene lija, ndi matenti amene aja wotchani. Tinangopanga muwiri mutatu, commander anandimenya kunsana, akuyimba mameseji kuuza asilikali ache onse ali, "Nyamukani, tiyeni, iuze na America makampu onse chani, onse amene amakathandizana nkhondo ali, tiyeni." Mmene imatha 24 hours. Nkhondo kwambiri. Kulibe, Iraki yathera pomwepo, kulibe sozoti tikulimbana iya. Chimene akupanga ndi kuthawa. Asono yakwana nthawi ndisakeni Saddam Hussein, mpaka nanampeza. Chifukwa chani ndikuatchula anthu amenewa? Ndikutchula anthu amenewa kuti taoneni nthawi imene inakwanira kuti atembenuke mtima, chipembedzo chimene akupita kukafikira, Mulungu amene akumulondola, sizidathandize. Anthu onsewa ndikukuwuzaniwa anaphedwa ndi chipembedzo cha satana, chifukwa cha kumene anthu aja akuthawira ndi kumene anthu aja akonda kuti akapembezeko. Now, tidziwe kunena kuti Mulungu amene tikumtumikirayo ndi wamphamvu kwambiri kusiyana ndi china chilichonse. Kutero ine ndikamafotokozera nkhani imeneyi, ndimafotokoza ndikulimbika mtima konse, podziwa kuti ndikuchita challenge, ndili kumpanda. Muzindiona ndikungogenda miyala, ndili pee, ndingotukana, ndili pee, sizikundikhuza, chifukwa ndikudziwa kuti kumene ndiliku akulu amene sangafike, ndi patali kwa basi. Game iyi Mulungu wayiponyera kutali kuti ana sangafikire. Chifukwa chani? Kumene ndinathawira ndi kumene Mulungu adandiyitanira ndi kwamphamvu kwambiri. Koma anthu amamwalira, anthu amaphedwa, anthu amalandira zilango ukatuluka chipembedzo chimenechi. So kuchokera mu nyengo yonse imeneyi imene takhala tili ku chipembedzo chimenechi, chithunzithunzi chimene timachiona cha dziko lino lapansi chinali chithunzi chakuti tikuyandikira kumapeto, kumene mdierekezi akufuna kukhazikitsa boma lake, osati kutha kwa dziko ayi, koma kuti Satana akufuna kukhazikitsa boma lake. Ndiye chipembedzochi tili ndi masulutani amenewa, masatanisti amenewa. Tikakhala pansi mu ufumu umenewu, mu boma limene ikakhala cabinet, ma 33 degrees okhaokha nkukumana kumeneko, timayala ndondomeko za mmene dziko litiliyendere. Ndiye kuti timayitana akaswiri ofufuza za nyengo amene ni masatanisti, anyamata odziwa kuti mvula ichoka uku ipita uku, anyamata oyeza miyala amene akudziwa kumene kumachoka madzi m'nyanja, amphamvu odziwa chilengedwe cha dziko. Timayitana kumeneko odziwa za uneneri, kuti Baibulo analifufuza bwino ndani. Timayitana anthu amenewa kwakhazika pati pamenepa. Now madipatimenti onse odziwa za moyo wa munthu kuti umayenda bwanji amakhala nawo muti mmenemo, odziwa za njala kuti chimachitika chani, odziwa za matenda, ophunzira za ululu kuti matenda akuti amawawa chonchi, matenda akuti basi. Ntchito yawoyo ndikungodziwa kuti ukangomuuza kuti chimfine, amadziwa kuti chimawawa mwakuti. Akaswiri odziwa za maululu amene watimakhala nawo pati pamodzi, kulika dziko lonse malo amodzi. Mukamatha 7 days pamenepa, ndiye kuti mwaliyala dziko. Tamverani, ndondomeko zimene zimakakambidwa kumeneko ndi zokulongosola kuti kodi dziko litha liti, nanga ntchito zathu tiyamba liti. Tikayang'ana dziko kuti lizatha liti, masatanisti timaperewedwa, tinalibe mayankho. Simaona kuti dziko likuti lidzatha liti ayi. Chifukwa cha chimenechi timachoka kumene kosachedwa ndi kubwera pa level 2 imene timanena kuti tidzayenera kukhazikitsa boma limene lidzalamulidwa ndi nda Ndifeyo. Ndi mwini wake Satana Mdierekezi ngati president wa dziko lonse lapansi, ife ngati mamembala ake. Now boma limenelo lidzayamba liti? Ndiye misonkhano imene timakumana ija tsopano ndi imene timagwirizana ndi kukambirana mmene boma limeneli lidzayendere. Now misonkhano iyi yakhala ikuchitika, koma pa misonkhano yonseyi ine nimakumbukira kwambiri msonkhano wa 1997, nimakumbukira msonkhano wa 2007, ndimakumbukira msonkhano wa 2012. Misonkhano itatu imeneyi munatuluka zinthu m'misonkhano itatu yonseyo zomwe lero zikupherezera. Tidzachita bwanji kuti tidzalowe mu new world order? Chifukwa tikuyenera kulowa mdongosolo la kayendedwe ka dziko latsopano chimene tikuchidabwa lero. Imene imakhala ija ngati United Nations. Imakhala ngati imene ilili ya United Nation. Now pamene pamwe ndikumbutsa, ndibwerere pambuyo pang'ono. Mukamapanga General Assembly ya satanic, ndi imene imayamba asanapite ku UNGA. Mumayenera kukhala kaye ndi msonkhano wa masatanist. Ngati apapa amatichani kuti amatichani? COP 26. COP 26. Aha. Imene jayi ndinazayionabe kuti the concept ndi the actual plan zikusiyana, chifukwa ndangona ngati angotiphimba m'maso, koma I think zokambirana zili kuseri. Zinali kuseri kucha. Now muona kuti akamapita kugwirizana zinthu zija, kumakhala kuti msonkhano uja weniweniwu wachitika kale kuseri. Chifukwa chani? Dziko lonse lapansi, munthu afuna asafune, dzikoli mwini wake ndi Satana. Zimenezo ndizoona zake. Ngakhale Yesu atatsika ku dziko lapansi, anazasimikiziranso kutiuza chinthu chiti chomwecho. Anati, pakuti mulungu wa nthawi yapansi pano amachitisa khungu nzeru ndi maganizo anthu ambiri. Anamutcha Satanayo mulungu wa nthawi yapansi pano. Kumbukirani kuti yemweyo mulungu amene wa nthawi yapansi pano ndi amene adamulondola ku phiri kuja ndikumakamuonesa kuti ndikupasa, ndi sumapanga ndi chinthu cha mwini wake. Anali ndi ulamuliro ndipo ndi wolamulabe kufika liti? Kufika lero. Inu ndi ine amene tikumpembeza Ambuye ndi amene tili alendo mdziko la chilendoli, chifukwa kwathu kwa ife kunawonongeka m'munda mwa Edeni. Anatikonzera dziko lina loti tikakhale, litapasuka loyambalo limene limwini wake ndi ameneyo. Ndi chifukwa chake ine sindidzalola pa chalichi panga pa ine kapena chalichi chilichonse chimene ine ndimapita, akangoti tipempherere usogoleri wa ziko, ine ndimatuluka panja kukamwa madzi kapena kumangoyang'ana losasinzira fo. Sindimauona usogoleri ku dziko lino woti ife ana a Mulungu tiupempherere, kulibe, chifukwa ufumu wa dziko lapansi mwini wake ndi Satana. Koma munthu atati tipempherere mpingo, ine ndimapemphera nawo. Koma atipempherere Malawi, tipempherere dziko liti, kumeneko kwa ine ndimaona kuti munthu akupita kukandipembedzesa mafano. Fo ndikuti ndikupita pa mpando wa Satana, ndiye ndikumkakamiza Mulungu kuti, "Mulungu, ichi chikhale chonchichi, ichi chiyang'ane ukwe choyipacho." Ko dziko lapansili ndiwonongeka. Mawu a Mulungu tikayang'ana mozama, okondedwa, akutitsimikizira poyera kunena kuti dziko limeneli mwini wake ndi mdierekezi, si Mulungu. Mulungu anangolenga, koma pa ulamuliro ulipo lero ndi wa Satana mdierekezi. Ife anache muzitiona kuti tikukhalira mphanthi, tilibe ownership ku dziko lino lapansi. Mboni zake nzakuti tikupeza chani, ana a Mulungu? Ngakhale munthu wa Mulungu yokuti apeze zabwino, zoti apapa ndiye ndapeza zabwino, apochole pang'ono, koma kuti ayende straight kuti pano ndayima ndiye ndikupemphera, ndikukumana naye Mzimu Woyera maso ndi maso, okondedwa, mukaona zinthu zina zikuthothoka. Ndipo zolimba zimakhala. Zothothoka muziona pha pha. Timaulemerero tawo pansi pano mutiona pha pha pha, tikuthothoka kugwera pansi. Pepani, musanapitirize, ndingolowerawo pang'ono. Panali program ina yake ya kubangozi imene timene tipange limodzi limodzi lokuthandizirani ticha, komano tidapanga pledge mu nyengo wiki imeneyoyo, zinthu zinafika povuta oti ngakhale kumalo kwa business uja munafikira kuja anthu osalowa ya. Ine mana ndi madamu tinakhala pasi, tati zonsezi, nyengo zonsezi kuchitika chifukwa kuti timafuna tithandize mtumiki wa Mulungu kapena bwanji? Napita almost 2 weeks koma anthu osalowako pena kuti. Nde ndingofuna ndingotsimikizire pa point imene mukunde nayo, kunena kuti ukati uyende mwachilungamo, zambiri zimathothoka. Zinthu zambiri zimathothoka. Chifukwa chani? Dzikoli silathu, timayenda mokakamira. Pa point iyi sindikutanthauza kuti ana a Mulungu sitingadalisike, sitikutanthauza kuti kulibe chuma. Tili ndi ambiri, ena tangoziona nawo kumene azimayi taona ife ali ndi chuma, ali ndi katundu ooneka kumaso kwa anthu, koma amapemphera. Sikuti ndi anthu akugwaso ayi, alipo Mulungu. Chifukwa chani? Mulungu wayika zimenezo kuti tikasowe chowiringula. Ndiye Mulungu anatenga ma category onse kutiyikira. Osauka kwambiri tili nawo mu ufumu wa Mulungu, olemererako machakuti chakuti class, middle class, choncho watiyikira ma size onse. Ndiye tili nawo opeza bwino mu ufumu wa Mulungu, ndipo ndalama si chizindikiro chakugwa iyayi. Mulungu ali nawo anthu amene ama ndi pamene tikupemphera, Mulungu akhoza kutidalisa. Koma mundimve pa point ndikufotokozayi, ndikunena kuti dzikoli mwini wake ndi mdierekezi. Pamene tikupemphera molunjika, nthawi zina amatha kutitotholera zinthu zimene zinali nafe pacha pafupi, chifukwa ufumu uwu ndi wake. Now, pokhala kuti iyeyi ndi Mulungu pansi pano amene akuyang'anira ma meeting amene timakumanawa. Amayalano mapulani amene dziko latsopano liti lidzakhalire, chifukwa masatanistiwa ndiye eni ake a dziko lapansi. Mabungwe onse amene timaona, eni ake ni masatanisti. Chifukwa cha chimenechi, awa ma secret society, tikunena magulu amene tinali ife, ma secret society amenewa ndi amene tsopano timayamba kukambirana kaye ma general assembly aja asanachitike, machanichani awo aja asanachitike, timayamba kaye kukambirana. Ndi ma meeting ena mwa iwo ndi amene ndikuataniwa, ndi amene ndikuwafotokozawa kuti anthu mukukhala kaye pansi ndikuyamba kaye kukambirana kuti kodi chikachitike nchani tikapita kumaloko, kodi zikakhala bwanji tikapita pamalopa, kodi gulu ili likayenda bwanji, gulu ili likayenda bwanji. Now, mabungwe aja ndi mayiko amene ali oonekera panja, atsogoleri awo automatic amakhala kuti ndi ansembe achipanganochi, masatanic priest. Ngati mukutsa bungwe la SADC, ndiye kuti amene akuchita chair automatic ndi satanic. Munthuyo kaya iye akuziwa kaya sakuziwa, koma automatic ndi wacha, chifukwa chimene akupanga head icho si cha Mulungu, ndi cha Satana ndiyerekezi, ndipo chilibe mfundo zimene zimakhala zogwirika koposa kuti chimangowononga ndalama zambiri ku dziko lapansi, kupitiriza kuyika pa umphawi ana a Mulungu ku dziko lapansi, kuthandizira SADCyo kuthinitsa mfundo zakumpana mwana wa Mulungu, SADCyo kuthandizira kukonza nawo dongosolo la New World Order. Kulibe organization ku dziko lapansi imene imapita kukatsutsa zipangano zowononga mpingo wa Mulungu, koma kukavomereza ndi kuonjezera mapulani kuwononga mpingo wa Mulungu. So misonkhano imeneyi mukakambirana-kambirana, ndiye mumakhala ndi ma agenda amene mumaatcha kuti ma secret document. Ndiye mumaona kuti asi document iyi tili ndi agenda iyi, imene mukuiona bwanji? Ndiye mumatenga sopano kupita ku ma head amabungwe aja. Kodi WFP wamkulu ndi ndani? Mukatenga wamkulu kumeneko amene akuyang'anira bungwe limenelo dziko lonse lapansi, mukatenga wachiwiri wake mpaka secretary, anthu atatu. Ndi mmatenga atatu atatu kumabungwe kuja kuwapatsa zimene mwakambirana ife. System iyi sikuchokera ukuku iya, ndiyokhazikika kuchokera ku Vatican kwawo kwa papa. Chifukwa chani? Papa timamuona uja samene amapanga mfundo zimene zimabwera ku dziko lapansi. Kuseli kwa papa kuli Black Pope, mpando umene adawuyamba Ignatius de Loyola kuchoka mu Loyola City. Mpando umenewu ndiye umene umaphika mdierekezi weniweniyo, amakapereka uthenga kwa Black Pope. Black Pope akapereka uthenga umene, akalandira uthenga, Black Pope ndi amene amalemba: pali mfundo yakuti, pali mfundo yakuti, pali mfundo yakuti, pali mfundo yakuti, ndikukapasa baba ndi imeneyi. Kuti Black Pope ali ngati vice president wa Satana. Mwa njira ina tipakhoza kunena choncho. Now, poopa kuti ine Black Pope sindikuyenera, uyunso satanjeni papayu Papa sakuyenera. Sakuyeneranso. Zotsatira zache amayitenga tsopano nkhanija ndi papa kuyipititsa ku anthu amene sakudziwa chinsinsi chili kuseriko. Na iye uja akamayifotokozera, pamakhala ena kuvomera, pali zina kuzitsutsa, chifukwa chonena kuti tili mu dziko lakumapeto limene, musayiwale, Daniele anationesa chifanizo chokhala ndi chitsulo koma mapazi adothi, ndi akunena kuti koma ufumuwu suzagwirizana. Now, tikukhala m'masiku omaliza. Adongo ndi chitsulo, ndiye kuchita unite kukhala kovuta. Ndi chinthu chovuta kwambiri. That's why mu COP 26 mmene anapita, ma secret document, agenda yawo imene amayifuna ndi imene adayitulusa simene anakakambirana kumalo kuja. Chifukwa chani? Mabungwe ndi magulu ena mmenemu ndi anthu ena mmenemu anawunikira kuti chinthu chimenechi chisokoneza dziko lapansi, kukhala Maprotestanti ambiri. Tiye tidikire, tidziyika monyengerera chimodzi chimodzi chimodzi, kotero kuti munthu lero atafunsa kuti dziko likupita kuti, tikupita mu new world order kuti tikakhazikike. Ndipo new world order iyi tinalowa pa 1 November amene amakatsegulira COP 26. Anthu, new world order tatani? Tayiponda. Chimene chikungotsalira tsopano ndi kupanga implement zinthu zimene anakakambirana. Ma agendas. Pakadali panopa akusakasaka ma law enforcers amene amapasidwa mphamvu zokakamiza malamulo. Sikale msilikali ali pabwino, alandira ndalama zambiri. Sikale posachedwapo fo msilikali iso pano UN ikufuna imtenge. Mmalawi akanyamula mfuti, Mmalawi akakhala ku nkhondo, adziwe kuti wasanzikana nayo kwacha. Sikale yayi, akuyendera madola. Msilikali akhala pa mtendere, ngakhale wa polisi, bye bye kwacha, chifukwa salary yake izikhala cha madollars. Inu mwaona asilikali akwathu kuno, ngati galimoto zakutha zidatuluka mmabarracks, zatuluka chifukwa cha ku UN kumene amapita kukasungiza mtendere ku DRC, ku Somalia, kwena konse. Asilikali amati akapita, akamabwera ndalama zambirimbiri, 50 miliyoni, 20 miliyoni, za 7 miliyoni, 11 miliyoni yacha, chifukwa choti ndalama zija zimachokera ku chirombo chenichenicho. Ndipo mukabwereranso mbuyo kuyang'ana madola amenewa, mupite mabarracks, tili ndi maliro, tili ndi mitembo, tili ndi kubalalika, wanthu aonongeka nazo ndalama zimene zija. Ndikuganiza kuti amejeno sakuziwa, boma la Malawi silikudziwa kuti ndalama ija timaperekera nsembe. Ngakhale kumene kuja asilikali asafe, koma mukapasa mamiliyoni, akabwera kuno, kodi akumakhalabe msilikali wangwiro? Pakati pa asilikali 10 mukapeza kuti 4 aonongeka, mwina akusalirani 6 amene ndalama ija ikuathandiza. Now chifukwa chani? Anthu awa posachedwa pompa ayamba kulandira zithandizo zokwanira bwino kuti akakamize malamulo. Na pamene timakambirana ku misonkhano imeneyi, ndi amanena kuti chinthu choyambirira choti anthu tauze sikutha kwa dziko, koma tikonzekere new world order. Ndiye mmene talowa pa November pacha, ndikuti tsopano tavomera, mapurezidenti athu akavomera new world order ya nawe iyi ndi imeneyi. Tayiyamba. Mabungwe, mapurezidenti, zipembezo, atsogoleri athu azipembezowa onse sipaja anayitana kaya akuluakulu azipembezo ndikupita ku Rome, ndi anakasayinira ndikugwirizana, zatha. Chasala ncha sopano amabwera ku ma MP, makhansala mboma la sopanolo. Mapurezidenti athuwa ni makhansala, sikuti ni mapurezidenti paokha, ndi ana ang'ono kwambiri amene wawawa ndi ang'ono ang'ono. Now mmene anangopanga chimene chija kumene kuja, mutha kuona kuti mmene tabwera ku Malawi, teni mumulondole president wathu wa Malawi anafikira kunena, now tili mboma lacha latsopano, ndipo ngati sitivomereza kutenga nawo mfundo zimenezi, ndekuti Malawi ikhala pa yokha. Chifukwa cha ichi, ndekuti chokambirana choyambirira chimene amakambirana mu nthawi imeneyi, ine ndili pompo tinkakambirana nawo, ndikulowetsa dziko ku dongosolo latsopano. Ndiye ndimafuna kuti inuyo ndine tiyambire pamenepo, kuti kodi tikuchoka pamene tili lero, mwezi wa Disemba uno, dziko lonse lapansi mmene lafika mwezi wa Disemba, kodi likamayang'ana lidziona cha? Lidziona kuti chitseko chinatseguka pa Novemba ndipo talowa, kwatsala ndikuti tisakesake pokhala, chifukwa tangolowa mu chiholo koma sichili organized. Chiholocho chilibe malamulo, chiholocho, koma talowa mu New World Order. Now zaka zino kumazafika mpaka na chama 2030, anyamata amenewa adzakhala atakhazikitsiratu lamulo lokhazikika bwino. Mwachisanzo, kuyeserera kwawo ananena kuti, kodi tidzalowetsa bwanji anthu mu New World Order? Ndi amagwirizana kuti tiyenera kufunafuna matenda, tipeze chinthu champhamvu chimene chidzaopseze ngakhale amphamvu. Imeneyi inali 1997. Tipeze chinthu chimene chidzaopseze anthu amphamvu. Ndiye pamayimirira pamene pa masatanist amene amayamba kufotokoza mu msonkhano mmenemu zinthu zomveka, achina Kennedy Antiga, anyamata amphamvu aluso odziwa kufotokozera, ndikumapereka mfundo kuti pano tili ndi inu anyamata amene ndi mascientist, anyamata a chemistry odziwa kusakaniza cha machemical, tikukupasani ntchito imeneyi. Mpamene pankayimirira achina Gustino, akaswiri ma 33 degree, komanso amene wawa ndi ma Jesuit ama high rank amene amadziwa bwino zimene Grand Grimoire inafotokozera, akuti chinthu chimene chikufunika kudzagwa kusogolocho ife tokha sitingachithe, chifukwa tikuyenera kudalira mdierekezi Lucifer amene ndiye mulungu wathu. Now iyeyi anatilembera kuti tikafuna kumupempha kuti atithandize ku nkhondo imeneyo, tichite consult Grand Grimoire, chifukwa tikufunika tizamenye nkhondo koma yopanda zida. Yopanda zida. Ndiye kumenya nkhondo yopanda zida, ziwanda ndi zimene zimakamenya nkhondo, chifukwa inu simmachiona, futi simalira. Ndakuti oye, tipange bwa? Tentisakanizeni cha nthenda. Ndi amayesera kupanga kanthenda aka, ayi, kachilombo khanga tikayedzi kaja kakukanika kufa ndi ujeni, kusintha pang'ono, pamenepo ayi, kuyesako ka Ebola, pamenepo ayi, tipange apa pang'ono pang'ono, mpaka pamene amadzatulukira chibomba chachikulu kwambiri chimene chatigwera chotchedwa corona. Mmene amapita, timapita pa msonkhano wa 2012 umenenso udali msonkhano wanga omaliza kuti ndituluke chipembezochi, okondedwa, anali atapanga ndipo amaonetsera poyera ndi design yake yomwe ija kuti chimenechi, virus imeneyi, tayidzodza ndipo tachita consult ziwanda kuti zitithandize kumenya nkhondo yopanda zida. Chimene, chokondedwa, ndi chimene chinayamba mu 19 kulowa mu 2020 mpaka 2021. Apa tikulowa mu 2020 cha 2022. Zikumveka ka zimenezi? Ajazira mumaonapo kuti anamuyimika munthu afotokozere akuti, "What will be happen in 2022 about corona?" Mwanjira ina akudziwa kale kuti 2022 corona ikhala ilipo. Kodi ikadakhala kuti ni muliri woti wangobwera, siwopanga, angamanenere tikumayikiratu mapulani a 2022? Zikanatheka ngati? Koma ndi imene imayiona pala Jazira. Ma phase kuti yayi, pano tili phase phase 1, 1. Phase 2. Tikachoka pamene pa phase chakuti, pamene eni yakewo chinthu chicha kumeneko, secret document, komanso pa LCD mukatsegula website ya Satana Ndiyerekezi, chili ndi mawave 12 kuti chizafike poti chamalizika. Chifukwa chani? Chinthuchi ndi kukakamiza, singathe corona. Inu mwabayisa, ine ndakhulupirira kuti corona ndijeni vaccine atha kundithandiza. Mukayang'ana obayisa ndi osabayisa, akuchuluka ndi osabayisa. Ndechisiya bwa pakuti chiyenera kuapana anthu apa katili pa wave 5, wave 6 kutaniso ikubweranso. Chipana chipana tikamazafika mmawave 9, ndi mwana wang'ono yemwe atadziwa kuti kunja kuno koma zinthu zavuta kwambiri, titapanikiza osati masewera, odwala ndi amene simunadwale mutadwala nonse. Muyenda mahelikopita mmene mukoma aziwanda kufaira dziko lonse virus imene iyi fwa tsiku limodzi. Ndilande yonse, Bangwe yonse, Kawale yonse, wonse kwayeza ali ndi corona. Ikubwera nthawi ma wave 7 8, chifukwa ichichi ndi chikakamizo chakuti anthu avomere kulambira satana, avomere chalowetse anthu mu new world order, chiopseze. Ndiye akunena kuti chikazaopseza chinthu chimenechi tsopano, ndiye ife amene tikuyimira satana, achina Bill Gates ndi anzawo, mapurezidenti aku America, Russia, Germany, Japan, anthu amphamvu achuma aku dziko lapansi, G20, G8, G8, G20, tsopano tidzakhala in support of the devil, kuti timuchite support satana abwera alamulire dziko lapansi. Ndiye tizidzathandizira tsopano kukhala poyera, kwaonetsera kufunikira koti akabayise chimene ngati tili ku satanic amatiuza kuti imeneyi ndi imene izakhale 666. Koma sindiziwa anzanga ku chipembedzo kuti amamva ziti. Ndikudikira kuphunzitsidwa, koma statement ndikukupasaniyi ndiye ku satanic imene amanena kuti 666 idzabwera mu nyengo itiyo? Imene iyi kunena imene tili lero iyi. Pamene tayilowayi. Talowayi ndi imene akunena kuti ndiye 6 double cha double 6. Mwa njira ina satana ali ndi masiku 7, ali ndi masiku 6, tsiku la namba 7 si lake. Ndiye akamawerengera akuona kuti chaka chino ndi chaka cha 6000, chaka cha 7000 sichitha, chifukwa sitifikanso gulu la satana, chifukwa 7 ndi namba ya Yehova Mulungu, ndi tsiku la Ambuye limene akubwera mwini wace kuzamaliza dongosolo la nthawi ya pansi pano, tsiku la Ambuye lodzatenga ana ace, tsiku la Ambuye lomaliza zochitika mu ufumu wa Mulungu limene satana sazalikhuza. Now mu 6 iyi ndi mmene iyeyo tsopano walowetsa kuti tisanamalize zaka zathu 6, 6 uyuyu womaliza tisanamalize, tiye tichitiretu kotero kuti ameneyu mukamawerenga buku la Petro akuti akuyendayenda ndi kufunafuna wina kuti akamulikwire ngati mkango wobuma, podziwa kuti kamusalira kanthawi. Kanthawiko ndi amatiuza kuti nthawi yathu ya ife tinali ndi 6, dziko likulengedwa, tinazabwera ndi 6, dziko lili pakatikati, ndipo tikubwera ndi 6 ota omaliza. Iwowo amanena kuti dziko la satana layenda in three categories, imene ni nkhani imene zafunika kuifotokozera mozama bwino. Now pano amaona kuti 6 woyamba adachotsa, 6 wachiwiri adachotsa, pano pakusala ndi cha omaliza, pamenenso 6 womalizayo wafika kale kumapeto. Ukuku zambiri zachitika kale, maola ake osunga sabata ya satana ndiyerekezi akupita koti kuche, tilowe msabata la Yehova. Chifukwa cha ichi akuthamanga msanga kubweresa zimene tikuzionazi. Now tikamayang'ana kuti kodi mmene tili pano ukuku tikupita kuti, okondedwa, tikupita kukalowa mboma la satana mwini wake mdierekezi. Ndiye zochitika za nyengo inoyo pamene tayandikira kufika kukhaliratu mboma limeneli ndi zosokonekera komanso zobalalitsa. Nokha mwaona mmene dziko labalalikira, mmene zipembedzo zabalalikira. Chifukwa chani? Nthawi iyi sikulola munthu kukhala mfulu ndi Mulungu wake, ikunkakamiza munthu kuchoka pa Mulungu. Ndiye zizindikiro zimene zayamba lerozi ndi zazing'ono ndi zimene zichitike malamulo amene amakagwirizana aja akakhazikitsidwa. Lero tikunena pano anthu atengedwa kupita ku matreni, akamakachoka kumeneko matumbacha a ndalama zimene zikufunika mafumu, mabungwe ayende ku mafumu akadziwise anthu zimene zikufunika, mjeni pa televishoni zipite, pa matelevishoni zipite. Pena paliponse kuti dziko lilandire uthenga, koma umodzi mofanana. Choncho ine sindikutayika konse ndikamaona ma wave akukolona, chifukwa ine ma wave akukolonawa ndaona alipo 12 malingana ndi website za mdierekezi. Ngati zitheke msanga kuti dziko lavomera mofulumira, mwina tizithekeza chama 7 6 akhala kuti munthu athinidwa, chifukwa iyi yabwerayi ndi wave cha wave 4, ikubwera ndi mandatory vaccination. Wave 4 tu, wave 4 yokha yayamba kukakamiza. Nanga wave 5 ulimba? Anayamba kale. Ulimba. Panopo ku Malawi ndimene tikunena kuti kuyambira January tikulowa tikulowa muchikakamizo, koma imene ndi wave cha wave 4. So masatanist amenewa, ma 33 degrees amenewa, anyamata amenewa amanena kuti zimene zidzidzayenera kupanikiza maulendo 12. Amatanthauza cha amati tili ndi symbol 12 kuyimira mafuko 12 ana Israeli, tili ndi 12 kuyimira 12 ophunzira. Ndikutheka kuti chimene chikupita chidzipita ku mafuko amene ni ma representative amene akupanga ufumu wacha wawo wa Mulunguwo, ngakhale ku dziko lapansi. Akamalankhula mbuyawoyo amalankhula ndi anthu 12. Atabwera Yesu popanga zache anapanga ndi anthu 12. Kumwambaso tikumva kuti 12 uyu ndi 12 uyu amakumana kupanga 24. Ndiye ifenso tikhaulitse zipite 12 ku dziko lapansi. Pofika cha 12 padzakhala kuti aliyense wakomoka ndi mantha. Zafika poti lamulolo sopano munthu walivomera, amene adalivomera kale afika pozolowera. So ichichi ndi sign of danger imene tikupanga approach kwambiri. Mwa njira ina, okondedwa, osabisirana, this Titanic ikupita kokapanga sink. Tisaganizire kuti Malawi amene uja tinasiyana naye, Malawi wakale pa Novemba, dziko latsopano tinalilowa kuchoka pa Novemba 1. Uku zizingochita ngati zikunyengerera patali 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 kumapita uko. Now mkatikati mmenemu mukhalanso mukuchitika zinthu zoopsa zimene anthu tikhale tikuzizwa nazo. Ukaswiri wa technology uchuluka kwambiri mu zaka zimenezi. Mtendere, thukuta lisiya kutuluka m'matupi mwa anthu kuti akapeze chakudya. Tizipeza tili pozizira, zinthu zikhala zofewa. Koma zisadafewe, kuchoka pano kufika 2025 economy ikufunika choyamba ipange collapse, chifukwa corona sakhala ndi mphamvu ngati ndalama ikhale chimozimozi. Zokambirana za mabungwe m'misonkhano itatu amayang'ana zinthu zimenezo, ndi amabwera ku revelation kuti m'buku ilo lotchedwa Baibulo, masatanist to amawerenganso cha Baibulo, amayang'ana, amaliona kodi likunena cha Atsogolo, msanalipitirize, ndinkawerenga pena pake pankafotokoza nena kuti mu nthawi imene tikudutsa ya koronayo, pazafika nyengo imene mufotokozayo kuti chuma cha dziko lonse lapansi chizafika kuti chafika pothina, koma ziwawa zake kuti zili pena paliponse. Koma pofuna kuti anthu aja achilandire mosavuta chilembo chija, pazabwera bungwe limene lotchedwa United Nations, kuti inuyo anthu ngati mufuna tikuomboleni ku mavuto anu, ifeyo ndalama tibweretsa, koma ndalamazi mwina sizidzakhala ndi munthu, koma iwo azakhala ndi maakaunti, koma azayendera mabakoni. Mabakoni iwo azikapangidwa scan. Kodi kufotokoza kumene kunafotokozedwa apo ndizoona? Kufotokoza kumeneko ndikoona, chifukwa tsopano kukuoneka maminisitala athu akunena kuti tsopano Malawi ikufunika ichite switch into digital. Now digital. Imene akuti ikapo anayamba kuiyeserera ku Airtel Money, ayiyeserera kumpamba. Zikutheka kuti ine lero ndi 2 miliyoni, koma ili mu foni, sindizayigwiranso. Cash sizakhalanso mthumba mwa ine, chifukwa ili mu foni. Atangoti lero satellite z azime lerolo, kungoti akwera anyamata kumwambako akazimise satellite zimene akugwiritsa ntchito Airtel, akangogundapo, kungochikankha pang'ono chimenecho, information yonse yakuti niyo muli ndi ndalama, mulibe, tilibe ndalama, zili m'manja mwawo. Nena panopa tangu takangosokoneza, mukapeza kuti system zonse zimene zija zonse rrr, zatani? Zazima. Adzakamtenga kuti Twaibu pin code 1901 azakayitenga kwanda kuti izindivomera ndalama zija pena pakakandipasa, chifukwa information yanga ya ine yazima, chifukwa ili mu satellite, ndekuti ine ndilibe ndalama. Zili chimozimozi munthu mnyumba, munthu wopenga wozungulira mutu amene amatenga ndalama zambirimbiri kukagula TV, chifiriji chikulukulu, koma alibe magesi. Pamene ESCOM yafunirapo, akati ti ndizopanda ntchito zimenezi, zigwiranso ntchito ya, chifukwa timakagula zinthu kudalira magesi oti si athu. So chimenechi ndi chimene Satana akufuna kupanga, kuti ifeyo tikhala anthu odalira chinthu choti sichili ndi ife. Koma panopa ndalama zija zimakhala ndi ife. Ndi izizi ndi zoona kuti chimenechi chidzathandizira. Now pokambirana paja akukambirana kuti tiye tigwetse chuma cha dziko lacha dziko lapansi. Dziko lapansi ndi imene isopano mwayimva ija. Ngakhale kumalawi alengeza kuti economy yapanga collapse. Sife tokha ya, yayambira ku America, maiko osiyanasiyana anachita kukonza kuti munthunso ikamusowa ndalama, mantha adzaonjezeka pa moyo wake, komanso mayankho adzakhala alibe pa moyo wake. Mwachisanzo, mmene alandalanda ndalamayi, olo mutapita pa College of Medicine lerolo, mukatenge ma genius 10, mwakhazikapo, mwauze kuti pangani research za corona, apanga ncha? Si ndalama awalanda? Mwayiona nkhani imeneyo? Ndikuti ma research azinthu ngati zimenezi ayima, chifukwa economy yata. Ndani amuyitane kuti bwera ku Cuba uzapange research za ujeni, za AstraZeneca? Amuyitane ndalama palibe. Tiyendera zimene zilipozi. Chuma chikuyena kugwa kuti chitsekere anzeru kumapanga. Now chimenechi ndi chirombo choopsa kwambiri chimene ochiona Yobo akunena kuti imeneyi ndi ng'ona yokhala m'madzi, ikagwedera amphamvu amachita mantha. Ndi akufunsa kuti ndani amene adzadusa ku mizera yace iwiri yakukamwa kwa ng'ona? Ndani? Chikabangula m'madzi kati mwa nyanja, amphamvu amakhala phe. Sono apa Satana uja akukuwa mchigwa, tikusowa Davide lero amene angatipherera Goliyati aliku, pakuti Davide wathu zinali chipembedzo chimene chikuziwa choonadi, kusunga malamulo, kukhulupirira Yesu ndi kusunga masabata aka Yehova, natilongosola bwino za uneneri. Koma mmene chabangula, poti wayamba kumyata ndi Seventh Day woziwa ulosiyo, wabisala, walowa kumphanga, akukanika kutuluka. Mapresident mwafunse, akulalikira zoti korona ayi, amyata apita kunsi. Ndi amene akulimbikisaso kuti bayisani makisi sambani sambani utomoni wa Satana dierekezi, musadandaule iya, chapani mapazi, akuvomera. Chifukwa chani chachitika pano? Yobu akuti chikadzatuluka chirombo chimenechi ndi kugwedeza, amphamvu adzachita mantha. Feke lero okondedwa, tikuona kuti kulibe bishop akuyimirira, kulibe apostol amene akuyimirira, kulibe chipembedzo chomwe chikuyimirira. Zipembedzo zonse zamyata mchigwa, akungobangula yekhayekha Goliyati, palibe amene akuyankhapo. Tikuyandikira kumapeto a nthawi yapansi pano. Tikamayang'ana mmene tikuloweramo, kunena moona abale, sitikulowera kwabwino, tikulowera ku chipwirikiti cha dziko lapansi. Zinthu mmenenso zikhalire chaka chamawa si mmene zidzakhalire 2023. 2023 idzabwera ndi ma wave ake ake kuti akamalize quarter, chifukwa apa pamene tikulowa chaka chamawa tipitirira hafu yobayisa, tipitirira hafu. Panopa ndi hafu sinakwani, koma tikamamaliza chaka chamawa kuzafika December date ngati yomwe ino, hafu ikhala itata. Akhala akulimbana ndi quarter yomaliza, chifukwa ka quarter kenako ndi kana a Mulungu kamene kusazakata. Koma quarter iyi, hafu iyi yonseyi, akudikira kuti ita ibayitse. Ibayitse. Ka quarter komalizira ndiye mpingo wa Mulungu kamene kayende monsemu. Now tikamayenda mmene mwanzathu akubayitsa, amene sitikubayitsabe ndi amene sopano tizikhala kuti tayamba kulowa mu chisauso chachikulu cha dziko lapansi, chifukwa iweyo amene ukunena kuti sulowa nawo mu New World Order, ndiye sukalambira malamulo a mu New World Order, iweyo ndi mdani wa dziko lino ndipo uzunzika koopsa. Tisakidwa osati masewera. Komanso tiye tidziwe kuti chiwerengero cha anthu amene ati akalowe kumwamba chifukwa cha chikhulupiriro chakukana kolona, koma mthupi mwawo muli mankhwala a kolona, chikhalanso chambiri. Pamenepo ndifuna kutanthauza kuti tizikhala mnyumba, takana kubayisa, azithyola chitseko ichi, kulowa mzipinda, kumanga zingwe miyendo ndi manja, kutipolamisa, kutita Baya. Kutibaya. Akupita now mukhala kuti mwabayidwa mokakamizidwa, simudaononge chikhulupiriro chanu, mudakali pamaso pa Mulungu. Ndiye ndikutanthauza kuti amene ati akalowe kumwamba koma mthupi mwawo muli vaccine apezeka tikangomaliza 2023, chifukwa chikakamizochi chikhala chilipo, chifukwa ma wave wa iyi ndi 4 pa 12. Tasani ma wave anga, koma 4 okhawa wawa, 4 okhawa atikwana. So kumene tikupita, m'bale, ndi kuchiopsezo komanso koserereka. Ndikadakonda Mulungu akadatikomera mtima ifenso osala ndi moyo, tikanapitiratu kwa Ambuye, chifukwa sikale posachedwa pompa nayenso Mulungu diso lili chikhalire, angelo akupukutanso nawo malipenga kuti awombe lipenga loyamba kuti ogona m'manda auke, komanso mpingo okhala ndi moyo ku dziko lapansi awakwatule, chifukwa nayenso akuchita nsanje kuti mpingo wake ufika poseweresedwa kutsogolo kuno, ndi salola kuti mavutowo apitirire, atikwatula. Kodi mkwatulo umene ukamabwera, inu ndi ine tidzakhala konko? Kodi tidzapezeka pa mkwatulopo? Posiya za vaccine, posiya za corona, tidzapezeka mu mkwatulomo? Chifukwa pali chirombo choopsa chimene chikuyenda kuposa vaccine, kuposa corona, ndiye tchimo limene lili ndi mamembala ambiri ku zipembedzo zonse za dziko lapansi. Atatha corona sunabayise, utatha kumuzemba vaccine sunalandire, ulibe green card. Kodi umoyo wa iwe wazemba machimo onse kuti ukapezeke nawo mu ufumu wa Mulungu? Ena tingozizunza chabe, bola tikabayise. Tingozizunza fe, sikuti tikalowabe olo tisabayise, sitikalowa. Sikuti chichi ndi chiphaso cholowera kumwamba kale tikakana vaccine, ayi. Anthu tikana vaccine iyi, ambiri aife ndi ofoka, m'bale wanga. Ambiri ndife mamembala a Satana, timalambira Satana chifukwa kuti tidye timagwira mwendo wa Asuri, tichite tchimo kuti tipeze chakudya, tiname kuti tipeze chakudya, tisakhulupirike kuti zinthu zathu zikhale bwino. Titamaliza kukana kubayisa, kodi Mulungu akalephera kutiweruza za machimowa kamba kakuti tidakana kubayisa? Okondedwa, tikakhumudwa tikakafika kwathu kuti sanandibaye, koma ndikulepheranso kulowa mu ufumu wa Mulungu. chifukwa sindinakwanise zimene Mulungu anati. Tisayiwale kuti m'malamulo 10 mulibe kolona. Usaphe, usachite chigololo, chakuti chakuti, konda zako monga uzikonda, mulibemo cha mulibe kolona. Ndi anthu tangotaya chidwi ku machimo aja ndikungoyang'ana kuti ndikapanda kutemeresa basi ndikukalowa ufumu wacha wa. Tikalowa bwanji ufumu wa Mulungu titanyamula machimo? Mukuchedwa. Ine ndingalengeze kuti anthu tonse amene tikuyendabe pa tchimo, mawa tipite kobaisa, na amene tikuyendabe pa tchimo, tisazizunze, tisalichedwese boma, tiye tikangobayisa, chifukwa sizikutithandiza chilichonse. Amene simunalape, ndiye olo musabayise, sikuti mukupindula kanthu, ndi wakugahena basi, ndipo mukuzunzika ulere, mumenyedwa ngati chisiru, muphedwa ngati chisiru chopanda mphoto, kufera zinthu za eni. Kulandira ndi kukana vaccine akubwerayi, kukana ichichi chimene chayima apapa choopsachi, okondedwa, kukaphatikizana ndi kusunga chiyero, ndi pamene kukumpanga munthu kukhala qualified kuti Yesu azamtenge. Si vaccine yekha, sikutemeresa kokha. Nkhani iyi ndiyosausa kwambiri. Ambuye akudaliseni. Zikomo kwambiri.